Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asong batkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal panang isurat ken nasariwawag panunot ni Fernando Obado. Ken iti panang itultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo. Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Naimbagngal daw, Rabi, wenno oras yu amin, kadrama ka bianong ka-laughing. Isamiratay mon pa dagiti na kablaaw, sakbangin tayo, bukit kitan ti surat dahiti na ipagayam tayo. Naragsa ka pa nagdengag, kadahiti na ipagayam tayo anagagat ni James Buigues. Shout out Mang Bianong, kadagiti ka barangayak dita Santiago Reina Mercedes Isabela, dagiti family Apaga, Garo, Balite, kan Cariaga. Nagtao dita kini pagayam tayo Asante iti Paris, France. Shout out kini pagayam tayo Nora Abuan. Naragsa ka pa nagdangay, kini pagayam tayo nga Elizabeth Pescador dita na Florida, USA. Shout out Mang Bianong ti Haligaw, when Haligaw family nga tata ito, ditanay Halag Aguinaldo Ifugao. Nagtawad ka ni Maribel Haligaw. Shout out ken ni Rosalyn Bondok, ditanay Palimbo Proper Kamiling Tarlac. Ken naragsa ka pa nagdangag, kinipagayam tayo Joy Isya, ditanay Hong Kong. Bueno, ti surat nga intay idrama ita, ket ti pakabuklan ti surat ni pagayam Rhea iti Cavite. Kastoy man ti surat ni Rhea. Ken ka Mang Bianong, kumusta kayo manen? At tingarudan ti tuloy ti surat ko. Nalaos ti panang tagibasit ti pamilya ni nanang iti amak. Gaputa di da pulos kayat ni tatang apara ken ni nanang. Arapap da ngamin abak nang wenno adda mabalin na ti pakiasawaan ni nanang ngem ni tatang met ti nakiasawaan na. Aging gaan nagigiddan nagsakit dagiti inauna kakabsat ko. Isu nagigiddan damot ana ospital Mang Bianong. Kastoy man nga rod nga ituloy ko te salaysay ko. Di mo kaya tadanggan dagiti ibagbagak gapot numat. Pudno man wenno saan? Saanan anaskan amang ibalikas ka iti makaiwa itirik na. Di mong dagdagan tirigat mi manong. Tapnaawan mo ti makonkunam. Siya kun ti mangpunno iti kurang iti pagbayad yun iti ospital. Ha? Naganak kayo dagos iti talo. Ngam di yung mat kabailan na biyagan. Kanipay dagiti masapsapol da. Mangurkurangas lang aro doon tinagbalin ni asawam. Ngam naglain pa'y amamutot iti di namat kabailan na biyagan. Manong? Day tala mamutot ti paglaingan na. Nga magrigrigat mat nga ro dagiti pinutot na. Awan babain na. Iso na yung naklangan ti pagbayad yun dito ospital. Ta siguradong awanin ti mang pautang ka ni Ramon. Tawan mo ti pangalan na iti pagbayad na ito utangan na. Saanin manong sator? Ha? Ramon? Adda ka mat gaya man? Oh, nasayahat mo tadakan. Nayuna kung ti pagbayad yun dito ospital, tani. Di mo mo't kabailan nga irwar dito, dagiti pinutot mo anagado. Tagyaman naklangan manong. Ngam adamot na diskitarak apagbayad mi dito ospital. Nagngatumatan ti pride mo, dinto taawan mo ti pampanakal mo.
Obligasyon ko dagiti anak ko, Manong. Iso nga agyaman naklangin. No nagtaod iti kaunggam ti panang tulong mo kuma kada kami. Nagngato a pride, ngam awan mat nga ron ti pampanakil mo. Sige, ika nga ron tagbayadan, tasan ang masayang dagiti nagado nga inutang mo. Ramon, aginawak sa manan. Ha? Kung nakajakon kaya ti agsikog, masikugak sa manan. Siguradun pa iti amin Tapno maasikasom ti bagim no talaga amasikog ka. Ramon, Tinasaya at kuyugan ka lang agpa-check up iti health center. sige man nga Rod. Sa bali at talaga ti marikrik na kitibagik. Panagkunak, talaga masikugak manan. Ket anya nga rod ngay, parabor kadataan naganak no masikog ka iti maikapat nga anak tabakat. Nagrigat ti biyag tayo. Ikagumaan ta ida nga isakad. Sana balay, tadakkelin ni Kevin nga agade no bilang. Ala, agrubwat kan, takuyugan ka amapan agpa-check up. Apay day taro sana. Dakkel man day tabuksit mo. Masikog ka manan. Anya nga Rod ngay, katadamat asawak manong. Nagrigat lang aro doon ti biyag yung anak ka pa ilang anak. Ha? Saan kayo agpampanunot niya gasawa? Anyat pagkitkitaan niyo di tabagiyo? Baknang kayo? Manong, saan ko apakibibiyangan ti biyagyo? Iso addi mo nga Rod pakibiyangan ti biyag mi nga agasawa. Kasano ajak pakibiyangan kat nagrigat lang aro doon ti biyag yung anak kayo pa ilang anak. Utang amin na nabakrang yung day tala agan anak ti pagalistuan nyo. Saan mi matadaw-dawatan kada kayo ti pang bibiyag mi kadagiti anak mi? Naglastog ka pa sumungsungbat. Ibagbagak lang tipod na manong. Agsao ka kan laisan na kami. No daw-dawatan mi ti palpalamot mi kadagiti anak mi. Ngam ultimo sentimo, awan apulos ti danawat mi nga agasawa kada kayo. Nalabol sa nimanok sa tur. Kaslakit din pakabasulan launay da tao ti panakadaan ta iti anak. Ala, baybay amon ti anyaman nga ibagbaga ni Manong Sator. Di mo ni kaskaso. Makapasakit launay tinakam ti panagsasauna. Sigud metten ang makasair ti panagsasauna. Isu adi mo lang ni kaskaso. Tas ikamot lang ti marigatan no denggem ti anyaman nga ibagana. Ramon, Ala, saanan aday ta ti panunutem? Takaasi day ta sikug mo nga anak ta no kanayon nga agsakit tinakam mo. Amangan no kanayon tumat nga agsaksakit tinakam na no ipas ngay mo. Narigatain. ha? Kayat mo nga raw ang mapasamak ti kasta. Ni, saan No kasta nga raw, liklikam ti agsakit tinakam na. Di mo ikaskaso ti anyaman nga ibaga ni Manong Sator. Wenno ti anyaman nga ibaga ti uray asino a tao. Tasaan ang makatulong iti panagbiag tayo no ikasom dagiti amin nga ibagada keng kabakat. Rosana, kamaudyanan na, babain timpas ngay mau, addan anak ta babae. Huston ti upat nga anak ta Ramon. Sana bale, tababay mo ton ti impas ngay ko. Kasanaw, no agsikog kan tumanain. Basta huston ti upat nga anak ta. Diyak kayaton ti agsikog manan. Ta sigurado alalaisan datan tumanan. Wen, bakit? Huston dagiti upat nga anak ta. Sana balay, tababain ti buridag ta. Ikagumaan ta ti amen tapno maipaayan tamot ida iti nasaya at abiyag. Agtinulong talakay. Talumag-an ti amin, basta agtinulong ta iti anyaman aganwat ta, para iti pamilyata.
Tatang, inak mga alay tila ko kabalot. Tapno damay na yun iti pag-enroll ko intun pa nagsasarek. Anya, sigurado ka? Uwan tatang, kahit ko ti makaurnong, isong agla ko akmo ti balot. Alang araw, tanayonak to ti mailako abalot tapno adda ilakaw. Sige tatang, lalay ngagtagla ko tapno makaduak. Umayak mo't manong. Anya, Umayak mo taglako iti balot. saan kan to pa makabit-bit-bit? Nagdagsin di balot. Uray paray gemak lang iti pagsupli. Ala, isurot mulatan ni ading mo kay Ben. Alang arod sumurot kan to nga rod. Tagkuyog tangagla ko iti balot. Manong, nakaaduta iti nailako a balot. Uwan nga rod, ado ti nagatang. Isabasit mo tintila ko ta. Ipaibus ta lang dahito nabatbati. Kalpasan na, agawit tamutten. Sige. Balot! Balot! Balot ka riyan! Kevin, Ha? Nangkal sa turday chay. Ang mga nugumatang mo't iti balot, manong. Uncle, gumatang kayo ka diti balot? taita ti kabaalan nga ipatawid ti amayo kada kayo. Ha? Agbabalot di amayo. Ita, agbabalot kayo mo't nga anak na. Ay sos, no apay mo't ngamin nga iso ti nakaasawa ka ni Rosana nga inayaw. Anya nga dita, awanan ti kabaalan na nga ipatawid kada kayo nga anak na, no di ti pa nagbalbalot na. Sapay nagado kayo nga kakabsat. Saan kami mo't nagtaktakaw, Uncle? Pagrigregatan mo ti panaglakla kami ti balot? Awan lat amo kaon. Awan ti makaadal kada kayo nga agkakabsat, tagbabalot kayo aminan. Sigurado ang mangurkurangas kayon to aminan nga anak da Rosana ken Ramaon. Piman! Tatang, nagado ti naglakwan mi kini Rhea. Naila ko mi amin di balot yan la ko mi. Nay, nagsaya atayin. Naglaing kayo umatin nga aglakaw. Ado ti gimatang kada kami tatang. Kan nakita na kami pin Uncle sa turong naglaklako. Ha? Anya timbaga na kada kayo, anak ko. Dayjay, imbaga nang awan to kano ti makaadal kada kami, tagbabalot kami lang akas kada kayo. Mangurkurangas kami to kano mo't amin yan nakyo. Ay, anyan ti kasta pa nagsasao ti ulitigyo kada kayo. Idinto ta ubing kayo pa'y. Ngam saan yun nga kaskasaw ti anyaman nga ibaga na kada kayo. Tirumbengket di nga ramiden nyo, ket agadal kayo anaimbag. Tay kagumaan mimit kaninanang yaw ti mang paadal kada kayo. Uwin tatang, kahit ko talaga ti makaadal. Kastamot ng dagiti kakabsat ko. Saan kay bagada kaya't dati makaadal? Naimbaglakit din ta, nagagit kayo nga agadal nga oray kasano pa itirigat tayo. Idinto ta nagado dita ti adda pagadal na ngem saan da kayat ti agadal. Iso apagyamanak launay, ta nasaririt ken nagagit kayo nga agadal nga anak may. Indakdakkel may nga kakabsat ti panang tagtagibasit dagiti kakabsat ni nanang kinitatang mi mangpianaw. Ngim nasingpet lata ti amami tawan apulos ti ibaga na amadi kadagiti nakaikamangan na. Saan latang agsasaong oran niya pa iti bagbagada kontra kankwana. Kanayon na kami abagbagaan nga agkakabsat nga agsingsingpet kan agadal kami naimbag. Isu nga kagumaan nga rod ti nauna akabsat mi ti nagadal iti kolehyo mangbianaw. Lakay, ada text ti inauna nga anak ta. Kasapulan naman ng tidakkel agatad para iti maudin a semestre na iti kolehyo. Addan sapay matjay na batbati nga iduldulin ta dita. Isulangin tinayunan ta bakit. Pangalaan ta nga iti inayon ta. Makaammo akon nga agdiskitar. Saan na balay? Ta asidegan a maapit dagiti mulata. Ken aglako aklat ta iti balot tunggal malpas dagiti aramidak ijay away. Ay na, utang amin nun abakrang ta.
Sana bale, tadamat namnamaen ta pangalaan ta iti ibayad ta. Umut utang ta ng baybayadan tamat. Ala, rumwarak biay ta inak agdiskitar. Sa bagay, nalakada ka laang apaut-utangan, tanalaing kamot nga agbayad. Rumbeng laeng akasta, tano saan ta nga ammo ti agbayad, siguradaw asaan datamet apautangan. No, ala, sige nga rod, tarumwarak met. Tulungan ka mapan agdiskitar, lakay. Apayan, Rosana. Nakabakbakat matante langam. Ha, manong sator. Manulat tawan mo ngam kaslaglang langa kamutan a 60. Bakbakatan kan edinto ta nagpintas kay di inasawa na kadaramaw. Gagangay abo makat ti tao Ta 20 mutan ti taon ti nauna nga anak mi ni Ramon, manong. Wan angam sana mayan natop day talangam iti tawan mo. Bakbakatan ka una yan. Apay, di kan makagatang iti losyon mo kas kadapulbos mo lakuma. Ado tinang nang runa amagatang akasapulan dagiti anak mi, manong. Dayta, imbakbakit mo ti regat iti sidong ni Ramon. Dayta, ti kayat mo. Manong, dadakkelan dagiti anak mi iti asawak. Nga maaging ga ita, isulat ta ti sasawin nyo kontra kada kami. Wala, tanagsaya at kumatibiyag mo no tinungpal na kami kumaide. Sige, manong, taadapay papanak. Sigurado amapan ka manan ago-utang. Tanalatak kayo dito lugar tayo nga ago-utang. Imbag no makaadal dagiti anak yaw ayot utangan yaw. Nakarkarola nga irarit da kayo dagijay. Agot utang kayo laang iti awan, Sir Serbena. Congrats Manong Kevin. Kasla kaano lang, idi da Manong Alex kan Manong Mark tinagturpus. Ita, si kamot ng tinakalpas iti kolehyo. Unya ron, nang baglaki din ta nasisingpot dagiti na una kakabsat ta ng tulong kanya kanagadal. Ay na, maragsakan kami launay para kang ka-Kevin. Nilangin Rhea ti agadal iti kulehyaw. Tulungan dakmot Manong. Di kagda nagading ko. Talaga tulungan da kang agadal. Swerte ka nga rod, tanong makastroy kak to iti panggadak. Talo kami kakabsat mo namang tulungan ka. San ka nga agrigat akas kada kami. Sikan ati buridag. Kuma, sakla ko mga rodan ti buridag. Ala, husto daytan. Mapantayon iti ayandananang yaw ken dagiti kakabsat yaw nga agururay. Napananda ka di tatang? Agilibre man da Mark ken Alex para iti graduation mo. Iso nga imunadan iti restaurant ta agpareserve da kano iti lamisaan tayo. Wow, talaga mo ta. Agasam ngay. Taginastusan dalang nga rodan ti panagadal ko. Iso dapat aggastos iti blowout ko. Nagsayatan? Nagsaya ta talaga. Nanang, tatang, ijay syudad tinakawata kiti trabaho. Ha, no kasta umadayo ka matlaang akas kadagiti kakabsat mo. Kapilitan nanang. Ijay mo tinakawata kiti trabaho. Napintas mo ti offer kanyak. Iso ama pa nakarod ijay nagtrabaho. Maala nga rod anak ko. Anya nga nga rod. Kasta talaga. Dumteng ti kanito nga umadayo kayong agkakabsat iti sidong mi iti amayo. Tasapulan nyo mo ti para kada kayo. Basta agan anad ka kanayon ijay adayo anak ko. Kanayon nga umawag ka tapno ammumimat no kumustanti ka sa saad mo. Uwan tatang, di kagdanag. Taramidik tagiti bilin nyo.
May kaawa kamin tulakit di kin ninanang yaw no umadayo kameten akas kadagiti kakabsat mo. Sa nabale, ta damot ni Rhea ang mabati akad kadwayo. Sigurado nga inton makalpas mat ni Rhea. Umadayon tumutan kada kami. Tagsapol tumutan iti panggadan na. Di saan min atulungan niya gadal, tap nagtali na di sidong iyo. Anya? Loko kayaw, kaasimat ti kabsat yaw no diyo tulungan nga agadal. Kay kayat min nga umadayon tumait amanggad ngam ti saan ang makaadal nga agtalinaed iti sidong may. Rhea, mapana ko na di syudad. Si kanti makamu ka dananan kang tatang Di mo babayan ida. Wan manong, di kagdanag. Tadyak baybayan ida. Bayat ti panagadal ko. Tarimaan namat lang tagatal, Talagamot. Agadala ka na imbag. Tapno maadaanak tumat iti napinta sa panggada na kaskada kayo. Diyak ko makayat nga adaywan dananan kang tatang. Ngam awan mo ti maramidak. Masapul nga madayuak. Taijay mo tayan ti panggadak. Di kayagdanag ka dagiti kakabsat ta. Tadyak baybayan dagiti datakil tayo. Bayat ti pananggedyo iti adayo. Rosana, jak meten makit-kita dagiti lalaki nga anak yaw kiniramaon. Ay na, ejay syudad mo't amin ang ti ayan ti trabaho daan ti. Isoan ni Rhea laangan tinabat-bati iti sidong ming agasawa. Agtrab-trabaho da ijay syudad. Awan anti, dadakkel mo't kano ti offer as sweldo da ijay ngam ditoy. Iso akin ay kayat dan tinagtrabaho ijay syudad. Kita man laeng anya. Kasla saan kayo ang makapaadal iti anak yaw. Angem ita, de adal gaya man dagiti inauna nga anak yaw. Naasin ni Apo Diyos kada kami anti. Iso anay karkaradap mimot ida pinagadal. Dakkel abanag ti inaldaw apigsa ken salun at mi. Tapno makatrabaho kami iti para kadagiti anak mi. Nga uray utang amin ng abakrang mi ide. Kita man lang agpaysoan niya. Ti ammo mi ide no saan niyo mapagadal dagiti nagadaw nga anak yaw. Naimbag nga rod tarimwar pa'y ni Rhea aburidak mi. Katada ti kadkadwami ka ni Ramon ita. Tano ni Kevin ti buridak. Dakda kami lakuman ka ni Ramon di tabalay mi, ante. Agasem nga'y gayam, taadda amin ng titrabaho dagiti inauna nga anak da Rosana ken Ramon ijay syudad. Damag ko adakkel kano akumpanya ti pagtrab-trabahuan da. Kaan saan mo't abasta-basta ti trabaho day jay. Iso adakkel lakit day ti sweldo da. Ante. Agbabalot kun kuna tayo lang idikin ni Ramon agam. Nakapaadal mo't kadagiti anak na. Swerte na laeng, ante. Ngam no na era na paliwawang dagiti anak dagan ni Rosana. Ay, awan lat amukaw. Isu nga raw ama kunak itaan nasaya at nga asawa ken ama ni Ramaon ta. Uray no imbagbaga tayo ide abangur kurangas. Ang nasaya at mati panang binaur ken panang padakkel na kadagiti anak dakin ni Rosana. Apay, di mo ka di nakasangsangaw dagiti deadal akakaanakam ken apukaw. Kuha, ante. Sige, dapat ti papanak. Labsan kayo pa, dito'y paraangan niya. Nagbalin akarit kada kami nga kakabsat ti kanayon amang ngagmi panang tagtagibasit dagiti kakabsat kan dadduma pa kakabagyan ni nanang iti amami mangbianaw. Isu nga uray kasano tirigat nagtitinulong kami tapno makaadal kan mapasaya at mimet ti panagbiag may. Ken kang runaan ti amin
Kaya't mi maipayan iti napintas a biag dananang kantatang mi, ta nakita mi no kasano ti rigat danang isaksakad kada kami nga agkakabsat. Oray kasano idin ti rigat da, awan pe apulos tinangagmi a reklamo kadakwada. Rinagragsak dalat ta tinang nangged kan nagsakripisyo para kada kami. Naglabas nga rod ti sumagmamunatawen ket nakalpasak maten iti panagadal ko aging gana kastrekak iti dakkel a kumpanya ditoy Cavite mangbianaw. Bakit? Imawag ka din dagiti anak takeng ka. Ay, kalkalpas laang ti group call mi itay. Naimbag nga rod ta nauson ti kakasta ita. Makita ta dagiti anak ta nga uray at dada iti adayo. Kumusta da ka nun ngay ijay ayanda? Nasaya at met. Nagragsak da itay kasasaok ida. Ay, naimbaglakit dahin ta nagsisingpot dagiti anak ta bakit. Kasla kaano laeng edi babasit da. Ita, adan bukod da abiyag asang sangwenda. Nagsublitan iti sigod, adududwa talaengan dito'y balay. Naku namon lakay. Uray kayat ko pa'y kumakadan na ida, ngam saan mo ta mabalin. Nakarkaro no maaddaandan iti bukod da pamilya. Dayta ti saganaan tabakit. Tadumteng to talaga ti gundaway, amaaddaan dan tumet iti bukod da a pamilya. Ha? Ni mo Rhea dito yung makawag. Hello Rhea, nakawag ka matading? Manong, kumusta ka ditan? Met, nakawag ka man? Asidilgan ti pa nagkasangay da na ng kantatang. Tamay may sa abulan ti kasangay da. Ni, unyag pa iso. Anya iti plano? Kaya't ko nga ipashare ida ija abroad. Ha? Itur ko ida ija abroad. Mapan kami ija Korea. Kalpasan na, sumarunumot ija Japan. Apay nga, si kalaang timang kuyo katakwada. Umayak mo ta? Ha? Kaya't mo mati sumurot ija abroad? Una, da kayo lang timay mayat. Sige nga Rod, sumurot ka. Ngam kukwam ati plane ticket mo. Ay, kunak no ilibrenak para iti plane ticket ko. Siya kung ti makaam mo iti ticket da nanang kantatang. Da manong Alex kan manong Mark kanong ti makaam mo iti accommodation. Daitan ti regalo tayo kadakwada. Ayos no kasta. Plane ticket ko lang hindi problema ek. Saan Si kanto ti makaam mo iti kanan tayo. Kan amin na ni abroad. Ay, saor. Kuna da manong Mark kan manong Alex analabit as sumurot na matlaang. Nagsayatan yan no kasta. Tayo abroad ti pangrambakan tayo ti kasangay dagiti dadakkel tayo. Lakay, ayan angay dagi jay napupuskol a jacket mo ta ipantan ijay luggage ta. Tanalamiis ka no ita ijay Korea kan Japan. Ingkabil ko hindi tamay sa alagage. Siya ko unti nang itarimaan. Ay, kastaya. Mas excited kan samutan ngam siya ama pa ni siya abroad. Anya nga tatila nga ti Korea ken Japan. Adda ka no isno ijay kahit bakit. Wen ta winter ka no ita ijay. Ay na bakit iti uray tagtagainep. Jakpulos ni namnama adumteng daytoy akanito. Ti makabadekak ijay abroad. Ay katuray siyak mo ta. Anya kay ti amok. Jakmat pulos impagarup adumteng daytoy akanito. Dagiti anak dati swerte talakay. Impatag ta ida, iso nga ipatpatag da tamet adadakkel da. Nagpintas mo't ten aban, day ta nakaparada iti batog ti balay darusana ken ramaw. Akin lugan nga ta iti dayta. Awan ka din tipang tayo bagahiyo dito ilugan, anang? Ha, Awanen, anak ko. darusana mo't dayjay, ket
Nagdadakkel abag ti inlugan da iti nagpintas aban. Papanandangatan. Apa nagdadakkel ti bagda. Ay, paiman. Rosana! Ne, manong sator, ada kamot gayam dita. Lumabasak ko mangam nakita kayo nga anda nagdadakkel abagyaw. Papanandyaw, kanakinlugan iti dayto yung nakapimpintas. Inarkilayaw. Lugan dagiti agkakabsat daytoy. Ha? Nagtitinulungan da gimatang iti kastoy alugan. Tapno saan kami kano amarigatan no agbiyahe kami iti adayo. Lugan nyo gayam dayto anak pintas. Sa dinaw ti papanandyaw. Ay na, dagiti man kakaanak ka manong. Kaya't daarambakan kano ti kasangay mi kindiramon ija abroad. Isama pan kami kano amin ijay abroad nga agtor. Anya? Mapan kayo laangan agtor ijay abroad? Naglakan ti ipapanyo ijay? Dagiti kakaanakam tinangasikaso iti amin manong. Sa bali at talagang ti bimaknang. Baknang kayo na Rosana. Ay, saan ba't manong? Nasaya at laang tinagbanagan dagiti anak mi. Iso ama iranranod kami mo't adadakkel da. Saan kaya meron ranod lang, nanang? Distribute talaga kinitatang tagnamay. Wan mat ngamin nanang. The best kayo adadakkel kinitatang. Wan. Umayo na iti dayta. Dabis kayo kun ni Ramon nga agasawa. Ay na, nagmayata yung ti agbadde-baddet nito'y isnaw. Ay, uwan nga, Rod. Ay, kasla tagtagain na pailaan ti amin. Nga mabadbad da kantan ti pudpudno nga isno, lakay. Sige, ipapastan ti agbaddek nito'y isnaw. Taawan ti kastaw ijay Pilipinas. Ay, ilaunay ah. Sige nanang, tatang. Agtakder kayo dita ta picturen kayo. Ha? Ay, ala nga, Rod. Picturean na kami kanitatang yo. Sige tatang, ubaan nyo ni nanang ta picturen kayo. Anya, loko ka nga ubeng. Kabailakpay aya abagkatin ni nanang mau. Sige, kit din lakay. Ubaan na kun. Panaknakam, akabaalam lata ti agsakripisyo nga aging ganito'y Korea. Loka? Sige manlaingan. Alang araw dahin. Ubaan kan. Ngem darasem ti agpicture area. Ta ang mga numatukol dagiti tumangkaw. O tatang, sige, ubaan nyo ni nanang. Umay kan bagay. Ay, uwan. Darasem ria. Picture na nagos. 1, 2, 3. Ay. Ayos! Narigrigat ti agubba iti bakay ngem ti agbitbit iti sa nga basket abalot. Nagdagsen ni nanang mau. Nakaragragsak kami nga kakabsat. Bayat akit kitaan may ti kinaragsak dagiti dadakkel may mangbianaw. Nagbalin nga ruden at tradisyon may ti panagturmi asang kapamilya tunggal madanon ti kasangay da. Uray addan bukod da pamilya dagiti inauna kakabsat ko ket intultuloy milat tadaytang aramid may. Naragragsak pa din itata dimbakkel ti pamilya may. Idinadaanan iti manugang ken apo ko dananang ken tatang. Isu atap no kanayon makikita kida inalak idan dito'y Cavite. Ket may sa abalay te pagnanadan may.
Manipod mat ide nakitan dagiti kakabsat ni nanang ti iduduras ti biyagda ket awan metten ti madia nang nangagda manipod kadakwada. Kastan mangbianong, katagyaman ak unay iti anusyo anang ornos ken nang idrama ditoy surat ko. Mabuhay and more power kada kayo, amen. Toy pagayam mo, Rhea. Nagmayati, panirigan nyo iti biyag, pagayam Rhea. Makapa-inspire ta, saan kayo ang nagpaidagal katagiti, managtagibasit, no di kat pinagbalin nyo akarit, tapno matunoyo ti arapapyaw. That's right. Liklikan tayo kumati, makapasakit asa sao papagayam. Manipod iti isumutlang ang iwat, rumuar ti pamendisyon, ken panangilunod. Saan nga umiso kakabsat ko, dagiti abanag, agtultuloy akastoy ti panakapasamak da. Maadaw dayta iti Biblia. Ti abilidad tayong agsao ket maysa kadagiti na isang sangayan galad nakaidumaan tayo kadagiti animal. Nakalkaldaang ta saan nga umiso ti panangusar ti dadduma at tao iti daytoy sagot. Ti pananginsulto, panangilunod, panagsao iti dakes, panagtabaaw, nasabrak, ken naalas a panagsasao ket makapasakit. No dadduma ad-adda makapasakit dagitoy ngem iti pannakadangran ti bagay. Adda dayjay agsasao si aaleng-aleng akas kadagiti panangsugat ti kampilan kunati Biblia. May tutuplaw na itin surat ni Apostol Pablo, iwaksiyo amin dagita manipod kada kayo, pungtot, unget, kinadakes, nabasawang asasao, ken naalas asasao, manipod iti ngiwat yo. Kanayunan pa'y ngayon surat ni Apostol Pablo, ti panakiabig ken tunggal kita ti kinarugit wenno kinaagom saan ko mga uray madakamat iti nagtitingaan nyo kas maitutop kadagiti na santuan at tao uray tinakababain nga ugali wenno minamaag a panagsasao wenno naalas a panagangangaw bambanag di mayanatop. Nalawag kagurat ti Diyos tinaalas asasao anyaman ti panggap dayta. Dakes dayta. May sakita dayta ti makapasakit asasao. Dagiti nagubsang asasao ket pudno saan makaayayo iti Diyos. Sigurado nga ado nga amang ti saklawon ti makapasakit asasao ngem iti naalas asasao. Dagiti pananginsulto, pananguyaw, panangrabak, ken nagubsang panangbabalaw ket mabalin makapasair unay. Pudno agbasbasol tayo amin, babaen iti, dila tayo nang runa no nauyaw ken managpadpadakas dagiti kalanglangan tayo. Nupay kasta, pulos asaan ko tagtagilag-anen dagiti pudno Kristiyano ti nabasawang panagsasao. Si babatad patalgedan ti Biblia saan nga namungan ti Dios ti amin makapasakit sasao. Alright. Kastan papagayam kat sapel ako mata nakaibati ka manan itingkay pagan ninawan. Dito'y pailang programa tayo, Laughingly Yours Biyadang. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, Kadrama.
Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!